Timor-Leste hahú ona lutu nasionál ba saudozu komandante Mauhunu Bulerek Karatayano. Hodi fó onra no valoriza falesimentu saudozu komandante Mauhunu Bulerek Karatayano, iha sábadu tuku 8 dadeer, governu realiza serimónia hasa'e bandeira iha Palásiu Governu Dili, ho meia haste. Hasa'e bandeira meia haste ne'e mós hodi hatudu katak Timor-Leste hahú ona períodu lutu nasionál ba saudozu komandante Mauhunu Bulerek Karatayano. Lutu nasionál ne'e aplika hotu territóriu nasionál Timor-Leste, no mós iha misaun diplomátika Timor nian iha rai-liur durante loron tolu, hahú iha sábadu tuku 8 to'o tersa semana oin tuku 7 liu minutu 59. Hafoin hasa'e bandeira, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak haktuir katak saudozu Mauhunu nia kontribuisaun ba luta libertasaun rai ida-ne'e maka'as tebes, hahú kedas iha tinan 1975, to'o Timor-Leste sai nasaun livre no independente. Ita-nia erói nasionál ida. O fundadór Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ne'ebé fó nia kontribuisaun dezde ita luta ba ukun-an, tuirmai resurjimentu no hamoris ita-nia nasaun, hanesan nasaun ida livre no independente iha rejiaun no mundu. Nia halo buat hotu ba ita-nia rain. Maibé nia husik hela servisu barak todan iha kotuk. Ne'ebé ita sira ne'ebé sei moris, sei hatutan hodi onra memória hotu-hotu ita-nia maun-alin sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e no povu ida-ne'e. Mai ita hotu hamutuk fó um minuto de silêncio em memória Mauhunu Bulerek Karatayano. No maluk sira hotu ne'ebé uluk tiha ona. No husu Aman Maromak fó fatin ba sira hodi horik rohan-laek. Husu sira kontinua tau matan nafatin ba ita, fó kbiit no forsa atu ita hotu hamutuk lori ita-nia nasaun ba oin. Saudozu Mauhunu Bulerek Karatayano hakotu iis ho idade 72. Saudozu hakotu nia peregrinasaun iha sesta loron 24 fulan ne'e, mais ou menus tuku 5 liu minutu 30 lorokraik, iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Antes ne'e, saudozu baixa iha sala izolamentu Lahane tanba infetadu COVID-19, maibé iha teste ikus rezultadu negativu, nune'e médiku sira transfere fali ba Hospital Nasionál hodi halo tratamentu, tanba iha moras seluk, maibé médiku sira la konsege salva saudozu nia vida. Agostinho da Costa, Ferdi Soares, GMN. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.